Habli takte bu song tidin katal video norok no subraji sunung ma kelam sogo tamni ke tidin norok no hai ang sung ahai no tomasai sung wak rok no rilai nei ang tini kaisa norok no ani YouTube ni bisingtei norok tini ano subscribe khairman bisingtei ang tini norok no wak rinan bagai ang norok no kok thaje thani sa ningka khabni takte bu song sung ahai no nok nukhungo sung bwrui bwsarok ahai no tonglai sung din magana khalalai tabuk to ahai no tongnai kirekha wak rok rilai hingke khabni takte bu sung kusung abono no wak rok no sung khanangui sung rilai ano tamkha ke sung obahai watui jora handi chini kwbangma su watui jora simingya yaphao rang kring tongdi nukhungo rang kringui tongdi sung tamo mahai mal matrok no sel khlaiui sung nukhungo cholugui tongui mano ke haini bagui no tini ang norok no wak rok no rinani bagui no sung wak rok no rilaina bagui no masa kusung naidi wak masao sung bwswk income tong chini nai naikhankhe sung khatini se kwbang chini income kom kahani bagui no khabni takte bukhuk sung 3 mas hoite 4 mas sung 4 mas rok rikhangkha no sung wak rok no 20,000 22,000 rok mana jatkhono riwui sung sel khlaina nango kusung aro aswk riwui se sung bwswk wak masao paimani dam bai charmani dam bai abo bwswk sung tai 4 hoite 5,000 se wak masao chini profit tongo labh tongo hingke nadi sung tabuk wak masa bazaro paikhe bwswk 6,000 pho nongkha kusung aro charna nangui thango 10,000 hingka hingke haini bagui no sung aro 6,000 bai 10,000 kho 16,000 kwchangna 20,000 phalka hingke bwswk 4,000 se toro kahani bagui no sung bujibai rwkhangkha sung 4,000 ki 5,000 rok sung wak masao labh manai kusung gundak bai mai bai hingka hingke bwswk labh man bwswk labh torok abo sung sai manya karon tamkhe chini aro kunu hisab potro kwrui sung mairung bo painani gundak painani bol painani ada songnani abo chini hisab kwrui kahini bagui no sob somai ani chajakmani hingka hingke bujibai bujibai khe nung watui phano nung sati hungui wak adari manui girao hingke nung abo mai songrana gundak kwrui kho hinui sung tai tonglaina nangya obo hingke nini bujipadi nini wak no chardi kaham khe ridi hingke khabni takte bukhuk song norok ani video no naina muchungui tongkha hingke tebo ani channel no support khlaidi subscribe khaidi tinini bagui aswkno bwskango tebo sung nangmani kok sung video rok tubui norokni bwskango ang phaino aswkno hambai khulumbaikha।